D'Chamber huet hiert Reglement elo adaptéiert, muss ee soen, zu de Petitiounen. No 10 Joer Erfahrung mat de Petitiounen hu mer eng ganz Rëtsch vu klengen Dispositiounen éischter technescher Natur à jour gesat an och méi kloer gemaach. Et léiert ee jo iwwert deem wou de Prozess leeft, an dat si Saachen, déi et eigentlech fir de Pétitionnaire, also deen, deen eng Demande eragëtt, vill méi kloer, méi transparent sinn. Et kennt ee elo d'Reegelen, et kennt, et geet ëm d'Sprooch, et geet ëm den Alter, et geet ëm d'Form, wéi ech se muss eraginn an esou weider. An et geet awer och ëm den Délai de suivi. Et gesäit een also, wat geschitt mat menger Pétitioun an ënner waterengen Zäite gëtt déi och behandelt an der Kommissioun, wéi geet dat ganz genau a wat sinn och d'Kritären, déi ech muss erfëllen, fir dass meng Petitioun och kann ugeholl ginn an och de Suivi kréien. Et ass also e Recht, wat de Petitionär huet, e wichtegt Recht an eiser Demokratie. Iwwer 400 Petitioune ginn de Moment pro Joer eragereecht un d'Petitiounskommissioun, déi do traitéiert ginn. An och déi Petitiounskommissioun, déi vill Aarbecht huet, ass d'Sproochrouer an d'Ouer iwwerhaat eigentlech fir d'Leit dobaussen eng excellent a wichteg Institutioun.